panik halinde Şiraze'den çıkmış bir hali var. Söylediği her şey ters tepiyor artık. Erdoğan batan geminin kaptanı gibidir. Şu anda yolcular o kadar hızlı terk ediyor ki arkalarından durun gitmeyin, Selo'yu asacağım diye bağırıyor ama kimsenin taktığı yok. Benim de şahsen hiç asılasım yok bugünlerde. Biz işimize odaklanıp Erdoğan'ı iktidardan nihai olarak alaşağı etmeye bakıyoruz. Erdoğan'ın uyduruk gündemlerinin peşine takılmadan HDP kendini anlatmaya devam etmelidir.